Fas'ın başkenti olan Fes'e doğru ilerledi. Fes'e ulaştığında şehir kuşatıldı ve kısa bir süre sonra şehir teslim oldu. Osmanlı Fes'te zaferini ilan etti ve kendisi Fas'ın hakimi ilan etti. Sultan Mustafa bu topraklarda bir eyalet kurdu ve buraya Fas eyaleti adını verdi. Buraya bir vali atadı ve burada bir liman inşaat ettirdi. Bu liman Osmanlı'nın Atlantik Okyanusu'na açılan ilk limanı oldu. Sultan bu limandan Amerika'ya gitmek için hazırlıklar yaptı. Sultan Amerika'ya ilk sefer için 1606 yılında bir filo hazırladı. Bu filoda 20 kadar gemi ve 2000 kadar asker vardı. Ayrıca din adamları, bilginler, tüccarlar ve maceraperestler de filoya katıldı. Osmanlı filosu Fas'tan yola çıkarak Atlantik Okyanusu'nu geçti. Yaklaşık 2 ay süren bir yolculuktan sonra Amerika kıtasına ulaştı. Osmanlı filosu ilk olarak Güney Amerika'nın kuzeydoğu kıyısındaki Surinam bölgesine çıktı. Osmanlı filosu burada yerli halkla karşılaştı. Yerli halk Osmanlı filosunu merakla karşıladı. Filodaki askerler yerli halkla dostane ilişkiler kurmaya çalıştı. Onlara hediyeler verdi ve onlarla ticaret yaptı. Ayrıca onlara İslam'ı anlattı ve onları Müslüman olmaya davet etti. Osmanlı filosu burada bir süre kaldıktan sonra daha fazla araştırma yapmak için kuzeye doğru ilerledi. Filo Karayip Denizi'nde birkaç ay gezdikten sonra Kuzey Amerika kıtasına doğru yöneldi. Kuzey Amerika'nın güneydoğu kıyısında bulunan Florida bölgesine ulaştı. Bölge halihazırda İspanyolların elinde bulunuyordu. İspanyollar Florida açıklarında Osmanlı bayrağı dalgalanan filoyu gördükten sonra alarm durumuna geçti ve bölgeyi savunmaya çalıştı. Osmanlı filosu da bu bölgeyi ele geçirmek için top atışlarına başladı ve Florida kuşatması başladı. Topçu atışlarının iyi sonuç vermesiyle çıkartmalara başlayan Osmanlı, çok da iyi korunamayan Florida'yı 4 ay kadar kısa bir sürede ele geçirdi. Osmanlı filosu Florida'da bir süre kaldıktan sonra daha da fazla ilerlemek istedi. Ancak bu sırada bir sorunla karşılaştı. Avrupalı devletlerin kolonileri, Avrupalı rakiplerinin Amerika'da kurdukları koloniler şunlardı. Güney Amerika'nın büyük bir bölümü Meksika ve Orta Amerika İspanyolların elindeydi. Brezilya Portekiz'in, Kuzey Amerika'nın kuzeyinde bulunan Kanada Fransa'nın ve Kuzey Amerika'nın doğusunda bulunan 13 koloni İngiltere'nindi. Avrupalı devletlerin kolonileri Osmanlı filosunun ilerleyişini engellemeye çalıştı. Çünkü Avrupalı devletler Osmanlı'nın Amerika'da varlığını istemiyorlardı. Osmanlı'nın Amerika'da ticaret yapmasını, yerli halklarla dostluk kurmasını ve özellikle yerel halkı Müslüman yapmasını bir tehdit olarak görüyordu. Osmanlı filosu bu topraklarda koloniler kurdu ve buraya Eyaleti Amerika adını verdi. Buraya bir vali atadı ve burada bir liman inşaat etti. Amerika eyaletini geliştirmek için çalıştı. Burada tarım, madencilik, ticaret gibi faaliyetler gerçekleşti. Ayrıca burada cami, medrese, han gibi yapılar inşaat etti. Burada yaşayan yerli halka İslam'ın öğretilerini aktardı ve onları Müslüman yaptı. Osmanlı filosu yeni Osmanlı'yı bir süre yönettikten sonra geri dönmek için hazırlandı. Sultan Mustafa da heyecanla onlardan haber bekliyordu. Filo 1585 yılında Amerika eyaletinden ayrıldı ve Fas'a doğru yola çıktı. Osmanlı filosu Fas'a ulaştığında bir süre burada konakladılar. Ardından payitahta gelip sultana müjdeli haberlerini ilettiler. Sultan Mustafa onları sevinçle karşıladı. Onlara yaptıkları keşiflerden ve kurdukları kolonilerden dolayı tebrik edip ödüllendirdi. Amerika'daki keşifler ve seferler 1585'ten sonra da devam etti. Ta ki Sultan Mustafa'nın 1592 yılında 77 yaşında hayatını kaybetmesine kadar. Sultan Mustafa'nın hayatını kaybetmesiyle birlikte Amerika'ya gitme planları da rafa kalktı. Çünkü sultanın yerine geçen oğlu Orhan Amerika'ya ilgi duymuyordu. Sultan Orhan daha çok Avrupa ve Asya'daki sorunlarla ilgileniyordu. Sultan Mustafa'nın ölümünden sonra Osmanlı'nın Amerika macerası tamamen duraklamıştı. Halihazırda koca imparatorluk sınırları korunurken büyük sıkıntılar çekiliyordu. Bir de kilometrelerce uzaktaki deniz aşırı bir toprağın korunması Osmanlı'ya ağır geliyordu. Bu zorluklar ve duraklama uzun bir süre devam etti. Ta ki sanayi devriminin başlamasıyla. 18. yüzyılda yaşanan sanayi devrimiyle birlikte Osmanlı'da üretim önemli bir yol kat etmişti. Osmanlı'nın sanayileşmesi onun sömürgecilik politikasını değiştirdi. Çünkü Osmanlı sanayileşmenin getirdiği ihtiyaçlarla sömürgeciliği daha agresif bir şekilde sürdürdü. Osmanlı sömürgelerinden daha fazla ham madde ve pazar talep etti. Bunun için daha fazla toprak fethetmeye çalıştı hatta. Osmanlı'nın sömürgecilik politikası hoşgörüden vazgeçerek asimilasyona döndü. Çünkü Osmanlı sömürgelerindeki yerel halkları kendi kültürüne, dinine ve diline uydurmak istedi. Yerli halklara baskı yaptı ve onları zorla Müslümanlaştırdı. Osmanlı Afrika'daki sınırlarını genişletmeye başladı. Afrika'daki zengin kaynaklardan faydalanmak istedi. Afrika'da Nijer, Çad, Etiyopya gibi bölgeler ele geçirildi. Osmanlı'nın Afrika'daki sömürgeciliği köle ticaretini de arttırdı. Afrika'da yerli halkları köle olarak yakaladı ve bunları hem ana vatanı
vatanına hem de diğer sömürgelerine gönderdi. Köleler hem tarım hem de sanayide çalıştı. Osmanlı'nın sanayileşmesi ve sömürgeciliği 19. yüzyılın ortasında yeni bir sorunla karşılaştı. Milliyetçilik akımı. Milliyetçilik akımı Avrupa'da başlayan ve dünyaya yayılan bir ideolojiydi. Bu ideoloji insanların kendi uluslarına, kültürlerine ve dillerine bağlılık duymalarını ve bunların korunmasını savunuyordu. Bu ideoloji hem Osmanlı'nın ana vatanındaki hem de sömürgelerindeki halkları etkiledi. Osmanlı'nın ana vatanındaki halklar milliyetçilik akımından etkilenerek Osmanlı'ya karşı isyan ettiler. Amerika'daki isyanlar en büyük çalkantılara neden oldu. Amerika'daki halklar hem Amerikan devriminden hem de Fransız devriminden çok etkilendiler. Amerika'daki isyanların en önemlisi Florida bölgesindeki yeni Osmanlı kolonisinin isyanıydı. Çünkü Amerika eyaleti Osmanlı'nın Amerika'daki en büyük ve en gelişmiş kolonisiydi. Amerika eyaleti hem yerli halktan hem de Osmanlı'dan gelen insanlardan oluşuyordu. Yani Osmanlı'nın bu kolonisi kendi kültürünü, dinini ve dilini zaten oluşturmuştu. Amerika eyaleti 1790 yılında Osmanlı'ya karşı isyan etti. Bu isyan ABD'nin bağımsızlık ilanından kısa bir süre sonra başladı ve 1795'te de bitti. Savaşın sonucunda Osmanlı'dan ayrılan devlet ABD'den sonra bağımsızlığını ilan eden ikinci ülke oldu. Amerika topraklarını kaybeden Osmanlı büyük bir darbe yemişti ama yine de son değildi. Kısmen son değildi. Avrupalı rakiplerine nazaran gitgide zayıflamaya başlayan Osmanlı iç isyanlarla mücadele vermesiyle birlikte artık dağılışın adım seslerini duyuyordu. Özellikle en büyük rakipleri olan İngiltere ve Fransa'nın Osmanlı'nın Afrika'daki sömürgelerine göz dikmesiyle başlayan savaş zincirleriyle artık yıkılmanın eşiğine gelmişti. İsyanların ve savaşların mali faturaları artık Osmanlı'ya da ağır gelmeye başlamıştı. Bir de 1914 yılında başlayan 1. Dünya Savaşı'nda kendini savaşın içinde bulmasıyla ve savaşı bir de kaybetmesiyle Osmanlı artık tamamen yıkılmış, yerine çağdaş bir cumhuriyet kurulmuştu. Artık videonun da sonuna yavaştan gelmek istiyorum. Uzun zamandır kendimi bu kadar kaptırdığım bir alternatif tarih senaryosu yazmamıştım. Senaryoyu daha uzatırım uzatmasına ama videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Senaryonun sonucunda dünyada gerçekleştirilecek çeşitli olaylara son kez bir göz gezdirelim. Osmanlı'nın hoşgörü politikasından vazgeçip sömürgeci bir politikaya geçiş yapması kültürel asimilasyonu beraberinde getirecek. Bu da demek ki Orta Doğu ve Afrika topraklarının yanı sıra Avrupa'daki topraklarda da İslamiyet yayılmaya başlayacak. Ve bugün tahminen Balkan coğrafyasında İslam dini baskın din olacak. Bunun yanında Osmanlıca ya da Türkçe artık hangisini beğenirseniz dünyada aktif kullanılan 5 dilden birisi olacak. Halihazırda Balkan devletleriyle beraber geçirilen yüzyıllar boyunca ortak gelişen kültür başka bir kademeye çıkıp resmen Türk kültürüyle asimile olacak. Tabi bununla birlikte bugün sözde Ermeni soykırımlarını değil gerçek soykırımları konuşuyor olacaktık. Nasıl bugün İngilizler, Fransızlar, Almanlar gerçekleştirdikleri soykırımların hesabını hala ödemeye devam ediyorsa biz de böyle bir senaryoda 2-3 katını ödeyeceğimizi düşünüyorum. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlarda belirtin. Like atıp abone olursanız 100.000 hedefimize bir adım daha yaklaşmış olacağız. İzlediğiniz için teşekkürler ve bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.